Hi guys. Welcome back to our channel. Ohin ami atu monta ami-nia árvore Natal. Natal, Christmas tree, iha uma. I agora daudaun ami prepara hela. I ami kontente tebes, excited, we are very excited to put our Christmas tree. Jadi, guys, stay with us. Oke? Akompaña nafatin ami. Agora daudaun Nolan nia amá sobu ona. I Ami-nia be, sá tan árvore Natal, ami hola iha 2020. Ne'e to'o agora sei di'ak. Ami halo uitoan, ami ruma hodi di'ak fali, ami tama ba garagem. Saka wants it in the middle. Saka gets it. A little bit of space out wide for Shaw on the left-hand side. If England can work in that way. Also available in Tanqueray Sevilla, made with bittersweet Seville oranges. Nearly there. Oke, tonton. Asli, ini asli, ha. 7 feet. The Gold Cup last summer by winning five of their six games. Yay! Mera, mera tau tu. Mera tau. Ah, bah, mana? Yay! Jadi la toda. Ah, la sobut. Yeah. Natál tau tiha ona, prontu ona. Iya, ne'e. Loos hotu ona, kabeer fali hotu ona. Jadi, ho maun Nola. Loos ona, guys. Ami-nia árvore Natál monta hotu ona, sa'e tiha ona. Ne'ebé ami atu hato'o ami-nia Feliz Natal ba ami-nia família sira iha Timor, liuliu iha Dili. Iha Vila, iha Bidau. Bidau. Iha Surikmas. Surikmas. No iha fatin seluk iha Dili. Depois no mós liuliu ba sira iha Watulari. Feliz Natal ba imi hotu. Beijinhos. Husi ami na'in-tolu iha Doha. Hai guys, ohin dadeer de'it, ami na'in-tolu bá kompras tiha ona iha Morizon, kompras Natál nian. Seidauk halo dosi, halo dosi oin haat ida. Bolinhos rua, depois ho bolu rua. So, seidauk mak ha'u hatudu imi, saida mak ami atu te'in ba Natál. Atu halo dosi, presiza buat sira-ne'e. Depois ne'e ami halo bacalhau ho natas. Depois ida-ne'e ami halo tan be arroz do pato. Presiza mak ida-ne'e de'it. So ami halo ida-ne'e. So ida-ne'e arroz do pato ho bacalhau. Dia 24 maka foin te'in. Dosi ne'e halo ona para ami han halimar. Loos ona guys, orsida mak Nolan toba tiha mak ha'u foin halo dosi. Depois nia labele book ha'u. Ya? Entaun, Nolan labele book mami to, kuandu mami halo dosi. You want to go sleep? Okay. Okay. Loos ona, ha'u halo tiha Nolan toba tiha, depois mak foin halo dosi. Bye bye. Nolan want to take a nap. Bye bye. Loos ona guys, Nolan ha'u halo toba tiha ona. I ne'e agora ha'u halo lalais. Nia biasa toba oras 2, oras 3 langsung nia hadeer ona. Tuku 6, tuku 7 balu ne'e para nia hadeer ona. Ne'e ha'u halo lalais tiha lai dosi. Tama tiha ba fornu. Para nia hadeer, hadeer ona ba. So guys, agora ita break ona, i ha'u tenke tama iha be. Só tama Google para haree reseita, tanba ha'u la be hatene reseita tau hira artigu, hira ne'e la hatene, ne'e ha'u presiza Google ajuda ha'u. Ok, so, bismillah. Ini ha'u-nia primeira vez koko reseita sira-ne'e. Ok, let's do this. Coconut, sira dehan ne'e cookies coconut nian. Só presiza be. Coconut flour. Saya 5 cups, kayaknya ini la to'o 5 cup. Ini 500 de'it. 500 gramas. So, presiza 500 gramas de coconut flour. Morik milk. Ha'u-nia trigu ohin 500 gramas, presiza 600 gramas. 500.3. 3 cups. Agora ida bolu ida ha'u tuir mai ne'e, ha'u atu halo ida coklat, ida mutin. Depois na'in-rua kahur malu, sabe? Maru more. Istória ne'e kómiku. Tinan kotuk, ha'u ho kolega bele, ami na'in-rua halo be dosi, ami halo dosi be, halo dosi ida-ne'e. Não sei dosi ida naran mármore duni ka lae, maibé ha'u la hatene ida. Ne'e mak halo sai ne'e, ne'e bolu dehan mármore. Ne'e mak kolega hamnasa la fiar, hamnasa, hamnasa la fiar dehan bolu ne'e naran bolu dehan mármore. Ne'e ami konfirma kolega sira balu dehan bolu dehan mármore, mós la hatene ida ne'ebé mak loos. Se maluk sira hatene karik bolu ne'e naran saida karik, komen iha kraik ne'e para ami hatene. Masin-midar 250 gramas, manteiga 200 gramas. Baku to'o nia bee. Masin-midar manteiga ne'e bee didi'ak, depois mak foin tau mantolun, fuan-neen. Loos ona guys, aban ami tunu fali dosi, tanba ohin loron hadeer tiha ona ne'ebé ami la jadi tunu barak ida, ami tunu ohin tolu de'it. Ya, loron hadeer tiha ona. Ai. Daddy mós mai servisu han tiha, depois mak bá fali. Loos ona guys, ami-nia vídeo mak ne'e de'it. See you next time. Bye bye.